זאלט מען דף כ ה עמוד א', מלוה בריבית. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, דערמאנען די sponsor, לזכות לרפואת משה בן חיה מרים מעכי, און אויך יוסף בן חיה רעכל, גאלדא ניחא בת יוכבד רבקה, להצלחה בכל הענינים, און נאכאמאל דערמאנט די חשוב'ע sponsor פון די מלוה מלכה, Rabbi ראקוב, greatly appreciated, מען בעט דער וואס האט נאכנישט געזאגט קיין זמירות זאל please זאגן, אויך שלום בעק האט געגעבן די קאווע דא, פאר דער וואס וויל קומען פון בארא פארק זאל וויסן ס'לוינט זיך, דא גוטע קאווע, ס'דא א קורק סיסטעם, cocoa, פארעוו, ס'לוינט זיך, bottom line. מלוה בריבית, איז געשטאנען אין די משנה אז מלוה בריבית איז אויך פסול צו זיין עדות, פסול צו זיין א דיין. אמר רבא. לוה בריבית, אפילו האסט נאר געבארגט, איז אויכעט פסול לעדות. דער, נישט נאר דער מלווה איז פסול לעדות, נאר דער לוה איז אויך עובר אויף א לא תעשה, anybody וואס איז עובר אויף א לא תעשה, די זעלבע שמועס וואס האבן געהאט פריער יאסי, וועגן א געלט issue, ער קען זיך נישט קאנטראלן וועגן געלט, איז א רשע פון חמאס, ער איז עובר אויף א איסור תורה, וועגן חמדת הממון, וועגן זיין תאוות הממון, און די תורה זאגט אל תשת ידך עם רשע להיות עד חמס. פון דאס רוב איז מחדש דא א בליץ טראפ. סא דאס איז פשוט אז די מלווה איז פסול לעדות ווייל ס'איז literally מעין גזילה ער נעמט אוועק געלט פון יענעם שלא כדין. אבער די לוה ער פארלירט נאך געלט. פארוואס זאל ער הייסן א גזלן? זאגט רבא סוף כל סוף אז עובר אויף א איסור דאורייתא וועגן חמדת ממון און ממילא פאר דעם איז ער פסול לעדות. פרעגט די גמרא, וואט והא אנן תנן, ס'האט מען געלערנט אין אונזער משנה, מלווה בריבית איז פסול, איז משמע די לוה איז not a problem, זאגט די גמרא לייגט צו אביסל נקודות, מלווה הבא בריבית, so that includes סיי די לוה סיי די מלווה. ברבניתוס, אסהידו בי תרי סהדי, זענען געקומען צוויי עדות אים צו פסל'ן פון קענען זאגן עדות. חד אמר, איין עדות האט געזאגט, קמי דידי אותיב בריביתא, ער האט אין front פון מיר געבארגט מיט ריבית, אין other words ער איז געווען דער מלווה ממילא איז ער פסול לעדות, וחד אמר דער צווייטער זאגט לדידי אותיב בריביתא, נישט ער האט געבארגט פאר א צווייטן, פאר מיך אליינס, איך בין געווען דער לווה און ער האט מיר געבארגט די ריבית, אבער ביי די צווייטע מעשה דער עדות זאגט אליינס אז איך בין דער לווה, און ממילא פ דאס גייט זיין די שאלה, פסל'ט ער זיך יעצט אדער? לאמיר זען, די געוואלד, די עולם פרעגט דא לומדישע קשיות, מען פרעגט דא לומדישע קשיות, that's the hard the hardship of learning אין א שיעור אויף תלמידי חכמים, but let's go, let's continue, זאגט די גמרא, והא רבא היא דאמר לוה בריבית איז פסול לעדות, אויב אזוי, והוה ליה רשע, איז דער צווייטע עדות א רשע, והתורה אמרה, די תורה האט געזאגט, אל תשת רשע עד, וויאזוי האט רבא accepted זיין עדות צו פסל'ן ברבניתוס? זאגט די גמרא, רבא לטעמיה, רבא גייט אזוי ווי זיין שיטה אונז האבן געהאט אויף ט' עמוד ב', דאמר רבא, אדם קרוב אצל עצמו, אזוי ווי א מענטש קען נישט עדות זאגן אויף זיין ברודער, אויף זיין טאטע, בין לטב, בין למוטב, for good or for bad, אזוי אויך קען ער נישט עדות זאגן אויף זיך אליינס, בין לזכות, בין לחובה, ווייל ער איז א קרוב פאר זיך אליינס. ואין אדם משים עצמו רשע, מיט דעם וואס ער זאגט אז ער האט געבארגט ריבית ווערט ער א רשע, ממילא די צווייטע עדות איז נישט פסול, איז נישט כשר זיך צו פסל'ען, ער גייט זאגן פלגינן דביריה we're gonna split his words, ער האט געבארגט געלט מיט ריבית, stop, האט ער יענעם גע'פסל'ט, דאס איז א קשיא, און די חלק וואס ער זאגט אויף זיך אליינס, we're not gonna accept. אבער מ'זעט דא א געוואלדיגע יסוד, מ'קען טראכטן דעת בעל הבית, אפשר נאר די בעל די מלווה זאל זיין פסול ריבית, ער האט די פראבלעם פון ריבית, אדער ער איז דער וואס פארדינט פון געשעפט, אבער מען זעט דא אלס א דבר פשוט, רבא'ס שיטה, דער לוה איז עובר אויף די לאו דאורייתא just like די מלווה, ממילא פאר דעם איז ער פסול as well. Now, די פארגאנגענע וואך בין איך געווען די שליח צו ברענגען טשעקס פון א מלווה צו א לוה. So דער לוה איז געווען א אינגערמאן, א ערליכע אינגערמאן, א ירא שמים, ארבעט שווער פאר פרנסה, ער קויפט א הויז, ער האט געדארפט האבן אפאר דאלער פון איינעם, איך בין געווען די שליח עס צו ברענגען. דער מלווה האט געזאגט אז ער בארגט אים די געלט נאר מיט א תנאי אז ער גייט אים צוריק צאלן מיט cash. Okay, און דער אינגערמאן האט מסכים געווען. למעשה דער אינגערמאן האט געהאט עפעס א שאלה, קען זיין ס'איז א פראבלעם, האט אנגערופן א דיין, פרעגט ער טאמער ס'איז נישט קיין שאלה פון ריבית, למעשה he's getting back something אנדערש ווי ער האט געבארגט, און דער דיין האט אים געזאגט אז ס'איז א real problem. ס'איז א שאלה פון ריבית. ממילא דארף מען מאכן א היתר עסקה. So רופט אן די אינגערמאן די מלווה און ער זאגט אים אז די אינגערמאן זאגט מיך איך קען נישט נעמען די טשעקס ווילאנג איך האב נישט קיין היתר עסקה. א תמימות א ערליכקייט פון א אינגערמאן, איך נעם נישט די געלט ווילאנג איך האב נישט קיין היתר עסקה, איך וויל נישט נכשל ווערן דערוועגן so I'm gonna wait until די היתר עסקה איז right. ערלעדיגט. I brought איך האב געהאט די טשעקס ביי מיר אין טאש. איך שליח האב געהאט די טשעקס ביי מיר אין טאש. צו די לוה. No no, to די לוה. דער מלווה האט מיך געשיקט די טשעקס פון בארא פארק איך זאל עס ברענגען קיין מאנסי פאר די לוה. So די מלווה הערט דאס, זאגט ער, ער האט א קבלה אז ער טוט נישט קיין עסקות. ער טוט נישט, ער סיינט נישט קיין היתר עסקות, ער בארגט נישט, ער מלווה'ט נישט, ער לוי'וועט נישט אויף קיין עסקות, אויב אזוי קען ער עס נישט בארגן. למעשה האט ער, okay, ווייסט קענסט מיך צאלן סיי מיט טשעקס און סיי מיט מזומן, ממילא איז נישט קיין שאלה פון קיין ריבית. Now, טראכטס פאר א second, דער מלווה האט נישט געוואוסט אז ס'איז דא א פראבלעם פון ריבית. טאמער מ'וואלט אים נישט מעורר געווען, וואלט ער נכשל געווארן מיט א real שאלה פון ריבית. טאמער ס'וואלט נישט געווען אזא קבלה וואלט ער געקענט שרייבן א היתר עסקה און ער וואלט גארנישט עובר געווען, הכל על מקומו היה בא לשלום. ווייל ער האט די חומרא אמאל וואס א מענטש מאכט זיך blindly without any options of loopholes קען אמאל מכשיל זיין די מענטש סאך הארב מיט סאך הארבערע מיט סאך הארבערע איסורים. ס'איז א חומרא דאתי לידי קולא. ווייל היינטיגע צייטן ס'איז זייער שווער פאר א מענטש צו זיין אין ביזנעס, כ'מיין אזוי על כל פנים, צווישן אידעלעך אן קיין אן קיין היתר עסקה. אבער טאמער שרייבסטו א היתר עסקה ביסטו clean פון שאלות פון ריבית, שרייבסט נישט קיין היתר עסקה קענסטו נכשל ווערן אין הארבע הארבע איסורים, similar איז דער וואס זאגט איך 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 מאך איך פארקויף נישט קיין חמץ גמור. ער פארקויפט נישט, פיין, טאמער דו פארקויפסט נישט קענסטו זייער מעגליך אז מ'וועט טרעפן עפעס ביי דיר אינדערהיים און get into real problems, מ'קען אסאך מאל נכשל ווערן אסאך הארבערע איסורים, חזל האבן געוואוסט ווען זיי האבן מסכם, איך זאג נישט מ'דארף עס טון, כ'זאג נישט איך try נישט עוסק צו זיין, בדרך כלל טו איך עס נישט, אבער די צו זאגן די blanket statement איך גיי עס קיינמאל נישט טון, you get into trouble. דערציילט די גמרא, לכבוד מלוה מלכה, האי טבחא דאשתכח דנפקא טריפתא מתותי ידיה, ס'איז געווען א butcher וואס האט פארקויפט טרייפענע פלייש כאילו ס'איז כשר'ע פלייש. פסליה רב נחמן, רב נחמן האט געזאגט ער קען נישט עדות זאגן ווייל ער האט מכשיל געווען אנדערע און ער האט עובר געווען אויף לא יביא לא תתן מכשול אלץ חמדת ממון, ער האט געהאט די שוואכקייט פאר געלט, כשר'ע פלייש איז טייערער, ממילא האט ער, he fell for it, אויב אזוי איז similar צו די רשע פון חמס וואס איז פסול לעדות, ואבריה מ'האט אים געפייערט פון די דזשאב, ער האט פארלוירן זיין נאמנות ער קען נישט מער פארקויפן פלייש. אזל, איז דער טבח געגאנגען, דער butcher געגאנגען, רבי מזייה ותיפורי, ער האט געלאזט זיין האר און נעגל וואקסן לאנג, צו ווייזן אז ער וויל תשובה טון, ער האט זיך מנבל געווען, ער האט זיך פארעקלט, ער האט זיך געמאכט נישט בא'טעמ'ט, אין א וועג א form of תשובה. סבר רב נחמן להכשירו, האט רב נחמן געטראכט, אה, ער האט תשובה געטון, let's accept him. אמר ליה רבא, האט רבא געזאגט, wait, before you accept him be careful, דילמא ארימי קא מערים קען זיין ער נארט דיך אויס, ער מאכט זיך ווי א בעל תשובה אבער האט נישט אמת'דיג תשובה געטון. האט ער צוריק געפרעגט אלא מאי, פרעגט די גמרא אלא מאי תקנתיה, וויאזוי קען א מענטש ווייזן okay I goofed up, I messed up, איך וויל יעצט תשובה טון, וואס קען איך טון צוריק צו באקומען די נאמנות? זאגט די גמרא כדרב אידי בר אבין, דאמר רב אידי בר אבין, החשוד על הטריפות, איינער וואס איז נחשד געווארן אויף טרייפענע פלייש, אין לו תקנה האט ער נישט קיין וועג צוריק מ'זאל אים צוריק לייגן צו זיין כשרות, עד שילך למקום שאין מכירין אותו, א פלאץ ווי קיינער קען אים נישט, דעמאלס גייט קיינער נישט טראכטן אז ער טוט עס אלץ א רמאי, און מ'גייט האלטן אז ער מיינט עס אמת'דיג לתשובה, ווייל זיי ווייסן קיינמאל נישט ער האט געטון א עבירה. ויחזיר אבידה בדבר חשוב, מ'זאל זען ער טרעפט א גאלדענע זייגער, אדער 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 יורי'ס fourteen karat cufflinks, און ער גייט עס צוריק געבן, ס'איז א טייערע זאך, קיינער ווייסט נישט אז ער געהאט א נסיון, ער גייט עס למעשה מקיים זיין, אויב אזוי זעהן מיר אז ער האט זיך מתגבר געווען אויף די חמדת הממון, או שיוציא טריפה מתחת ידו, מען טרעפן א טרייפענע קי, ער גייט שעכטן א קי, א קי היינטיגע צייטן איז צוויי דריי טויזנט דאלער, מען טרעפט א טרייף, ער שעכט די קי און ער איז זיך מתגבר, און ער בדבר חשוב משלו ביי זיין אייגענע זאך, מען גייט זעהן ער איז בייגעשטאנען די נסיון, דעמאלס ווייסט ער that he's ready to go back, ער האט זיך גובר געווען אויף א חמדת ממון, און מען גייט אים קענען reinstate ן, מען וועט אים קענען צוריק לייגן. טאמער צו אבער טון אין זיין אייגענע שטאט איז נאכנישט קיין ראיה אז ער האט אמת'דיג תשובה געטון, קען זיין סך הכל ער וויל זיין ביזנעס, ער גייט אויסנארן די עולם, ער איז fooling די סיסטעם. און מפריחי יונים, פרעגט די גמרא מאי מפריחי יונים, וואס איז exactly די method פון טון ביזנעס מיט מיט די פייגלעך? זאגט די גמרא הכא, דא אין בבל תרגימו האט מען געזאגט אז עס מיינט אי תקדמיה יונה יונך ליון, אויב דיין יונה, דיין טויב, גייט געווינען די race צו מיינס, I'll give you money, basically betting on birds, אויף דא טוט מען עס מיט יונות, אין די אראבישע לענדער נאך היינט איז דא די falcons, ניין? זיי train falcons פאר רעגנס, און זיי האבן אזא גרויסע הענטשקע. horses, יא פיין, מ'גייט באלד רעדן וועגן horses, אבער די פייגלעך, די יונה איז, ווי קענסטו קאנטראלן א יונה, ווי ווייסטו וואס איז דיינס, it's still being done with falcons. יא. באלד רעדט מען רעדן וועגן די זאך. רבי חמא בר אושעיא אומר, ארס, ס'רעדט זיך וועגן א פייגל that's trained to entice אנדערע יונות פון אנדערע פלעצער צו קומען צו אים, און ממילא מיט דעם גזל'ט ער. און אויב זיין פייגל איז trained צו train צו כאפן אנדערע זאלן אים follow ען, אזוי גייט אוועק נעמען פון אנדערע. so איין טייל זאגן מען בינדט צו מיט א שטריק, דער גרויסער רבי פייגל בינדט מען צו מיט א שטריק, ס'גייט צו יענעם און די אנדערע follow ען אים און אזוי גייט ער בא'גנב'ענען. so רשי לערנט אז דאס איז א פייגל וואס פאנגט אנדערע. וואס פאנגט אנדערע פייגלעך און ברענגט עס צוריק צו דיר, היות אסאך מאל גייט ער נעמען פון א private owner, אויב אזוי איז גזל דרבנן און איז א פסול. ס'איז לעצטנס ארום געפארן אזא אזא זאך וואס מ'זעט א מעשה אויף נישט קיין אזעלכע גוטע פלעצער, מ'זעט א אראבער וואס פארקויפט האלאל meat אין א האלאל stand אין מאנהעטן, ער גייט ארויס ער לייגט ארויס seeds פאר די פייגלעך, pigeons, און ער קומט נענטער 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 און ער כאפט א לעבעדיגע pigeon, לייגט עס אריין אין א bag און גייט אריין צוריק אין די truck. איך האב געזאגט אז יאכלו ערבים וישבעו, ווייסטו, זאלן זיי עסן, זאלן זיי עסן די Manhattan chickens, די Manhattan די pigeons, but some people have an appetite. זאגט די גמרא מאן דאמר, דער וואס זאגט אי תקדימי יונך ליונה, דער וואס זאגט אז ס'מיינט די race פון די פייגלעך, מאי טעמא לא אמר לארור, פארוואס זאגט ער נישט אז ס'מיינט דער וואס train ט די פייגלעך צו אריינצוברענגען אנדערע, why did he choose דווקא that פסק? אמר לך האט ער דיך ענטפערן ארור, ווען ער fool ט אריין די אנדערע פייגלעך אריינצוקומען הייסט נישט קיין גזל גמור, נאר וואס דען מפני דרכי שלום בעלמא, ווייל די בעל השובך וואס די נעמט אוועק די פייגלעך פון אים, ער own ט נישט די פייגלעך really, זיי קומען אליינס, ער לייגט ארויס א bird nest, ער לייגט ארויס א bird house, ער לייגט seeds און די פייגלעך קומען, אבער חזל האבן געזאגט to avoid fights זאל קיינער נישט אוועקכאפן פון יענעמס bird nest, היות ס'איז נאר אלס דרכי שלום, ער האט עובר געווען אויף דברי חכמים, ער נעמט עס ווערט ער נאכנישט פסול לעדות, קען זיין אנדערע איסורים אפילו די רבנן'דיגע איסורים וואלט ער נישט עובר געווען, אויב אזוי עדות שקר אדער שוחד וואלט ער קיינמאל נישט געטון, האסט נאכנישט קיין ראיה פון דעם וואס ער גייט און איז עובר אויף א דרכי שלום זאך נישט קיין איסור דרבנן, א דרכי שלום זאך איז נאכנישט קיין ראיה אז ער גייט עובר זיין סאך הארבערע איסורים. גאוי מאן דאמר דער וואס זאגט אז מפריחי יונים מיינט ארור דער וואס ברענגט אריין די אנדערע פייגלעך, מאי טעמא לא אמר אי תקדימי יונך ליון, פארוואס זאגט ער נישט אזוי ווי די אנדערע שיטה וועגן די racing? אמר לך וועט ער זאגן היינו משחק בקוביא, racing איז basically די זעלבע זאך אזוי ווי betting, און אויב אזוי דארף מען נישט זאגן די זעלבע הלכה צוויי מאל, פארדעם האט די משנה אין די סיפא געזאגט דער לוכתי דער וואס פאנגט פייגלעך פון איין פלאץ צום צווייטן, דאס איז א חידוש אז דאס זאל נאך אויך זיין אזוי ווי א גזלן מען זאל אים פסל'ען פון עדות מער ווי א אסמכתא. נא ואידך דחכמי בבל תנא, ער געלערנט די אסמכתא וואס איז תולה בדעת עצמו, דאס איז משחק בקוביא, ער האלט איך גיי געווינען, I know the game so well, I'm gonna win, ממילא I'm ready to take the risk, ותנא תולה בדעת יונו, דער פייגל גייט ארבעטן פאר מיך, ס'איז צוויי אנדערע סארט אסמכתות. וצריכא איך דארף האבן ביידע. דאי תנא טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען תולה בדעת עצמו דאס איז דער betting, וואלט איך געזאגט התם הוא, דארט איז עס considered א אסמכתא דלא גמר ומקנה ווייל ער טראכט איך גיי זיכער געווינען ממילא איז ער נישט מוותר דאמר ווייל ער זאגט כ"ה עמוד ב' קים לי בנפשי איך ווייס זיכער דידענא טפי that I'm better than the other guy אויב אזוי גיי איך זיכער געווינען אויב אזוי איז עס א מתנה בטעות ווייל ער טראכט ער גייט זיכער געווינען ער איז נישט גומר בדעת אז ער גייט עס אוועקגעבן ווייל ער טראכט נישט ער גייט פארלירן. אבל תולה בדעת יונה, ווען ער פארלאזט זיך אויף זיין פייגל, אימא לא, קען זיין דאס הייסט נישט קיין אסמכתא, אויב אזוי איז ער בכלל נישט קיין גזלן ווייל ער קלערט קען זיין יא קען זיין נישט, און אויב ער געט עס anyway איז א מתנה בספק, האט ער really עס אוועקגעגעבן אינגאנצן, קען זיין עס זאל נישט ווערן פסול. האט די משנה געדארפט זאגן אז אפילו דאס הייסט אויך א אסמכתא און ער גייט זיין פסול אויף דעם. נא ואי תנא טאמער ס'וואלט נאר געשטאנען תולה בדעת יונה אז ס'איז פסול, אז ס'הייסט א אסמכתא און עס פסול דאמר ווייל די בעל יונה זאגט, בנקושא תליא מילתא, ווען איך די וועג וויאזוי מען קלאפט די העלצערלעך איז די וועג וויאזוי די מפריחי יונים they encourage זייער פייגלעך זאלן גיין שנעלער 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 שנעלער, ואנא ידענא נקישא טפי איך קען גוט פייפן איך קען גוט האקן ממילא איך I'm gonna win, אויב אזוי איז א מתנה בטעות ווייל ער טראכט ער גייט זיכער געווינען, איז ער נישט גומר בדעתו אז ער גייט עס אוועקגעבן, ממילא איז considered א אסמכתא. אבל תולה בדעת עצמו ווען ער גייט betting אימא לא קען זיין דאס הייסט נישט קיין אסמכתא ווייל משחק בקוביא קען זיין מען קען דאס נישט זאגן ער פארלאזט זיך אויף זיך אליינס אימא לא אז עס זאל נישט הייסן קיין אסמכתא צריכא דארף די משנה זאגן ביי ביידע פעלער הייסט עס א אסמכתא און ממילא איז ער נישט קונה און ער איז פסול לעדות. רב חמא בר אושעיא האט געזאגט אז מפריחי יונים זענען די וואס פאנגען די פייגלעך פון די אנדערע nests. מיתיבי איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. ס'איז דא א ברייתא וואס רעדט ארום די פסילים וואס די משנה רעדט, און it just elaborates much longer, אזוי איז די דרך פון די ברייתות, די משנה'ס usually איז filtered over and over again, געשריבן בקיצור נמרץ ממש, די ברייתות usually elaborate. שטייט המשחק בקוביא, דער וואס bet דארטן, אלו הן המשחקים, וואס מיינט דאס? די וואס שפילן די games בפספוסים מיט שטיקעלעך העלצער, דאס איז די, they roll the dice, cubes, די cube games, ולא בפספוסים בלבד, אבער נישט נאר מיט די האלצערנע cubes, אלא אפילו בקליפי אגוזים ובקליפי רימונים, that are like not an official game, it's a temporary game, אפילו ס'איז נישט מיט די ריכטיגע כלים איז מען אויך פסול לעדות. ואימתי חזרתן, ווען ווייסט מען אז זיי האבן תשובה געטון און זיי זענען צוריק כשר? משישברו את פספוסיהן ווען זיי גייען צוברעכן די cubes, ויחזרו בהן חזרה גמורה, מ'נוצט דא שטארקע ווערטער, זיי גייען תשובה טון all the way, דעמאלטס גייט מען זיי צוריק accept ן. ווייל די גמרא האקט אריין אין די ברייתא, וואס האסטו געזאגט יעצט חזרה גמורה, וואס מיינט דאס? דאפילו בחינם לא עבדי, they don't even play for free, forget about money, אפילו פאר free ווי עס איז נישטא די פראבלעם פון אסמכתא, practice games איז דא אויף די stock market איז דא קענסט שפילן כאילו דו קויפסט stocks, you can choose איז דא training programs פאר stocks, דו שפילסט without putting in any money, without any risk, and you rate yourself if it's good, simulator. so די זעלבע זאך אפילו בחינם לא עבדי טוט ער עס אויך נישט. אין אדער ווארדס די ברייתא זאגט א חזרה גמורה מיינט אפילו דו גייסט קיינער פארלירט גארנישט. טאמער דו ווילסט תשובה טון דארפסטו גיין די אנדערע extreme אפילו ווען ס'האט נישט קיין שייכות מיט געלט. זאלסטו אויך תשובה טון. נאו מלווה בריבית זאגט די ברייתא, אחד המלווה ואחד הלווה זענען ביידע פסול, ואימתי חזרתן, וואס וויאזוי ווייסט מען זיי האבן תשובה געטון all the way, די מלווה בריבית, משייקרי את שטריהן, ווען זיי גייען צערייסן די שטר פון ווי זיי האבן געבארגט בריבית, ויחזרו בהן חזרה גמורה, זיי גייען תשובה טון א חזרה גמורה, so וואס איז די idea פון צערייסן די שטר, so דאס איז פשוט אז די ריבית געלט דארף ער צוריקגעבן, די ברייתא דארף דאס נישט זאגן, נאר ער זאגט אפילו אויב די מלווה האט א שטר וואס שטייט דארטן וועגן די קרן און די ריבית, זאגט ער איך גיי האלטן די שטר וועגן די קרן, איך גיי נישט נעמען די ריבית, איך געב דיר צוריק די ריבית, אבער איך דארף האבן די שטר ס'זאל זיין א מלווה בשטר איך זאל קענען נעמען פון נכסים משועבדים, ניין, ער גייט ער צורייסט די שטר, וואס טוט ער צו זיך מיט דעם? פון יעצט און ווייטער גייט ער נישט קענען איינמאנען פון נכסים משועבדים, ס'גייט זיין נאר אזוי ווי א מלווה על פה, דאס הייסט א חזרה גמורה ער מיינט עס ערנסט. נאר חזרה גמורה ביי ריבית גייט אויך מיינען אפילו לנכרי לא מוספי אז ער גייט אפילו נישט בארגן פאר א גוי בריבית, now even though ס'איז מותר בעצם צו בארגן פאר א גוי מיט ריבית, ווען דו קומסט תשובה טון, האסט געבארגט פאר א איד, ביסט נכשל געווארן, דו ווילסט יעצט תשובה טון איז אפילו פאר גוי זאלסטו עס אויך נישט טון, אז זאלסט אינגאנצן פארגעסן, דו touch סט נישט קיין ריבית, דעמאלטס ווען דו touch סט נישט קיין ריבית אפילו ביי א גוי, אויב אזוי זיי מיר זיכער דו גייסט שוין נישט צוריק פאלן, you will be accepted און עס זיין כשר'ע עדות. אבער, להלכה אין יורה דעה סימן קנ"ט, די ערשטע סימן אין הלכות ריבית, שרייבט דער מחבר אז היינטיגע צייטן בארגט מען יא פאר א גוי מיט ריבית, ווייל די עיקר reason פארוואס מען בארגט נישט פאר א גוי בריבית איז מען זאל זיך נישט אפלערנען פון די גוי, מען זאל נישט זיך דרייען צופיל ביי די גוים, we should be separated פון די גוים, אבער היינטיגע צייטן וויבאלד ס'איז כמעט נישט מעגליך צו זיין אין ביזנעס און נישט deal ן מיט גוים, האט מען מוותר געווען די איסור, מען קען יא בארגן פאר ריבית לכתחילה פאר א גוי. פארשטייט זיך א בעל נפש וויל מחמיר זיין, there's nothing wrong with that, אבער די איסור האט מען אראפגענומען. ומפריחי היונים זאגט די ברייתא, אלו שממרין את היונים, זיי רייצן אן וואס יודי האט פריער געזאגט די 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 וויאזוי הייסט עס די cockfighting יא זיי רייצן אן די פייגלעך איינער אויפן צווייטן מלחמה צו האלטן, אבער ולא יונים בלבד אמרו נישט נאר ביי די פייגלעך אליינס, אלא אפילו בהמה חיה ועוף איז אויך א common זאך ווי מען שלאגט זיך, גייען זיי ווערן פסול. ואימתי חזרתן וויאזוי גייען זיי צוריק ווערן כשר? משישברו את פגמיהן ווען זיי גייען צוברעכן די שטעקענעס וואס מען שטופט מיט דעם די חיות, די פייגלעך, צו גיין אנצורייצן, גיין שטערקער שטערקער, ויחזרו בהן חזרה גמורה זיי גייען אינגאנצן תשובה טון. וואס מיינט חזרה גמורה? דאפילו במדבר נמי, אפילו אין די מדבר וואס נישטא דארטן קיין פייגלעך, לא עבדי גייען זיי אויך אזוי נישט טון, דאס מיינט א full fledged תשובה. סוחרי שביעית, אלו שנושאין ונותנין בפירות שביעית, זיי האנדלען מיט פירות שביעית, ואימתי חזרתן, וויאזוי גייען זיי ווערן צוריק כשר'ע עדות? משתגיע שביעית אחרת, ס'גייט אנקומען נאך א יאר שמיטה, וויבאלד די זיי גייען נישט האנדלען מיט די פרוכט פון שמיטה, זיי גייען בכלל נישט touch ן די פרוכט פון שמיטה, זיי גייען מפקיר זיין זייער gardens פאר עניים, זיי גייט זיי לאזן קלויבן whatever זיי ווילן. ואמר רבי נחמיה, לא חזרת דברים בלבד אמרו, נישט נאר זיי גייען חרטה האבן מיט זייערע ווערטער, אז זיי גייען מקבל זיין זיי גייען מער נישט זינדיגען, אלא חזרת ממון, זיי גייען דארפן אויסשפרייטן די געלט וואס זיי האבן פארקויפט, די profits און עס צוריק ארויסלייגן דאס גייט אינדרויסן, דאס גייט זיין א proof אז ער מיינט עס ערנסט אז ער האט אמת'דיג תשובה געטון. כיצד, וואס דארף ער טון? אומר זאגט ער, אני פלוני בר פלוני כינסתי מאתים זוז בפירות שביעית, איך האב צוזאמגענומען 200 דאלער ווערט פון פירות שביעית פון מיין גארטן, איך האב עס נישט געמעגט טון, והרי הן נתונים במתנה לעניים, איך געב עס אוועק פאר עניים ער טיילט עס אויס פאר צדקה. קתני מיהת, אונז האבן אבער געלערנט אין די ברייתא בהמה, אז אפילו ביי א בהמה איז אויך דא די זעלבע פסול וואס איז דא ביי די מפריחי יונים. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר אז די מפריחי יונים, ער מאכט א fight צווישן די פייגלעך און ער מאכט א race, אי תקדימיה יונך ליון, דיינס גייט גיין שנעלער ווי מיינס על איך צאלן, היינו דמשכחת לה בהמה, פארשטיי איך וויאזוי ס'איז שייך ס'זאל זיין ביי א בהמה, און קען אים אויסלערנען ס'זאל לויפן שנעל according צו זיין קול, אזוי ווי מ'טוט ביי די horses, horse racing. אלא למאן דאמר אבער אויב ס'מיינט ארע אז ער לערנט איינס זאל אריינברענגען די אנדערע, בהמה בר הכי, איז that something וואס א בהמה טוט? די חיות גייען אז לכאורה איז שייך אז א בהמה זאל אהיימברענגען א צווייטע בהמה? that doesn't work, it's not common. זאגט די גמרא and ס'איז יא דא שייך ביי א certain בהמה, בשור הבר, א שור הבר בעצם איז similar צו א בהמה, און מ'ציט עס אויף פון די הויז כדי צו צו גיין אין די מדברות און צו האבן אנדערע חיות זאלן אים follow ען, און אמאל גייט ער גיין נישט אין די מדבר, נאר ער גייט גיין צו די שכן און ס'גייט אים אויך follow ען, אויב אזוי איז דא גזל מפני דרכי שלום, וכמאן דאמר דאס גייט גיין according צו די שיטה וואס האלט אז די שור הבר איז א בהמה, אז שור הבר מין בהמה היא, דתנן האט געלערנט א משנה אין כלאים, סא אז ס'איז actually א מחלוקת. שור הבר מין בהמה היא, די תנא קמא האלט אז די שור הבר האט א דין ווי א בהמה, רבי יוסי אומר אז ס'האט א דין ווי א מין חיה. וואס איז א נפקא מינה אויב ס'האט א דין ווי א בהמה אדער א חיה? טאמער ס'איז א חיה איז די חלב מותר צו עסן, טאמער ס'איז א בהמה איז די חלב אסור צו עסן. די זעלבע זאך מיט כיסוי הדם, טאמער די טאמער מ'דארף עס צודעקן, טאמער ס'איז א בהמה דארף מען נישט צודעקן די פלייש, די בלוט. א פייגל אדער א חיה, א הירש, דארף מען יא מאכן כיסוי הדם, סאו ס'איז א גרויסע נפקא מינה טאמער ס'איז א חיה אדער בהמה, סאו דאס גייט גיין אזוי ווי די שיטה וואס האלט אז שור הבר איז א בהמה, ממילא איז יא שייך די וועג פון פאנגען חיות דורך אז איין בהמה זאל אריינברענגען די אנדערע. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, די חכמים האבן צוגעלייגט הוסיפו עליהן אויף די פסולים וואס שטייט אין די משנה, הגזלנים. והחמסנין. So א חמסן איז איינער וואס force ט יענער צו פארקויפן, ער צאלט. יענער האלט נישט ביים פארקויפן זיין הויז, זאגט ער דא האסטו די מיליאן דאלער get out of the house, דו ווילסט נישט? ווייזט אים, he flashes a pistol. So ער סטראשעט, ער געבט אים די געלט, ער gives אים די full value, but יענער האלט נישט ביים פארקויפן, האבן חזל אים גע'פסל'ט אויך צו זיין א עדות אדער צו זיין א דיין. פרעגט מען האסט צוגעלייגט גזלנים, really? גזלן דאורייתא, די תורה זאגט התשת רשע עד, וואס זאגסטו אז די חכמים האבן עס גע'פסל'ט? גמרא בעצם לא נצרכה, מען האט נאר געוואלט צולייגן אלא למציאת דער גזלן פון למציאת חרש שוטה וקטן, וואס היות זיי האבן נישט קיין בר דעת, זענען נישט קיין בר דעת, אויב אזוי איז זייער קנין נישט קיין קנין, מן התורה האבן זיי נישט זוכה געווען אין די מציאה, סך הכל דרכי שלום, אויב אזוי דאס זאל מען אויך נישט טון, מען זאל נישט גזל'ן אפילו פון זיי. זאגט די גמרא מעיקרא סבור קודם האט נחום געהאלטן אז מען זאל נישט פסל'ן ווייל מציאת חרש שוטה וקטן לא שכיחא, they should find something valuable וואס מען זאל אוועק נעמען איז נישט really א common זאך, אויב אזוי דארף מען נישט גוזר זיין אז דער מענטש זאל זיין פסול, אי נמי אדער קען זיין מען האט זיי נישט גע'פסל'ט מתחילה מפני דרכי שלום בעלמא, עס איז נאר וועגן דרכי שלום, גזל האט מען גע'פסל'ט נישט קיין דרכי שלום, אבער כיוון דחזא היות חזל האבן געזען די סוף סוף די וואס כאפן אוועק א מציאה ממונא הוא דקא שקלי למעשה נעמען זיי אוועק געלט זענען עובר אויף די חכמים'ס ווערטער פארוואס יא ס'איז די זעלבע יסוד חמדת ממון י פאלט פאר געלט האט א שוואכקייט פאר געלט פסלוהו רבנן האבן די חזל יא גע'פסל'ט און מ'האט מורא אז ס'גייט אויך זיין נחשד איידער צו זאגן פאלשהייט אדער צו בייגן א משפט פאר אפאר דאלער ממילא האט מען אים גע'פסל'ט. החמסנין, מעיקרא סבור דמי כיהב, ערשט האט מען געטראכט אז האלא, דער מענטש צאלט געלט, הייסט עס נישט קיין גזל, א גזלן איז איינער וואס נעמט אן געלט, ער געבט דאך געלט, אויב אזוי אקראי בעלמא היא, זאל מען אים נישט פסל'ן, מען דארף נישט חושש זיין ער גייט עובר זיין א איסור שקר, א איסור עדות שקר, אדער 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 זיין א דיין פאלשערהייט, אבער כיוון דחזו, היות די חכמים האבן געזען דקא חטפי למעשה נעמט אוועק א חפץ געצווינגענערהייט פון יענעם מענטש, ער ווארפט טאקע געלט, אבער דער בעל הבית וויל עס נישט און אפילו ער געבט געלט, אויב אזוי האב איך מורא דו גייסט צוקומען צו גזילה, גזרו בה רבנן האבן די חכמים אויך גוזר געווען און מען האט זיי גע'פסל'ט. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, עוד הוסיפו עליהם, go ahead, וואס מ'זאל זאגן? עוד הוסיפו עליהם, מ'האט צוגעלייגט אויף די וואס מ'האט גע'פסל'ט, את הרועים, די פאסטוכער וואס ווייל זיי נעמען די בהמות פון איין מענטש און מען פאשעט אין אנדערע מענטשנ'ס פעלדער, און ממילא זענען זיי פסול as well, ביסט נישט careful מיט יענעמ'ס געלט. number two איז די הגבאין, די וואס נעמען געלט פאר taxes פון די אנדערע אידן, והמוכסין וואס collect ן די tax, און די מחבר אין שלחן ערוך אין חושן משפט סימן לד שרייבט אז די חילוק צווישן גבאים צו מוכסים איז, ווען די גבאי איז ער באקומט א salary פאר די ארבעט און ער נעמט די גאנצע געלט וואס ער באקומט געט ער פאר די government, so what נישט קיין חילוק וויפיל ס'איז, he doesn't get commission, ער דארף collect ן taxes whatever איז, דאס מיינט א גבאי. די מוכס, ער קויפט אפ די rights צו collect ן די taxes, און ער געט א flat rate similar צו א צו א חוכר און א און א עושה. וואס? יא, similar. But he has a flat rate and whatever he collects he gets בלייבט ביי אים. ער צאלט א מיליאן דאלער און נישט קיין חילוק וויפיל ער collect. So צום שמועס ביי א פועל איז אויך דא די צוויי סארט ארבעטן, איינער וואס דינגט א פעלד, ער קען אדער געבן א commission, א section, א percentage פאר די בעל הבית, or he is paying a flat rate און די profits בלייבן אינגאנצן ביי אים. פרעגט זיך די גמרא רועים, וואס איז געווען די הוה אמינא ביי די פאסטוכער, מעיקרא סבור אדם האבן קודם האבן די חכמים געהאלטן אז די בהמה גייט אריין צו יענעמ'ס פעלד, אקראי בעלמא it happened by mistake און די פאסטוכער מיינט עס נישט אויב אזוי זאל נישט זיין פסול, אבער כיוון דקא חזו היות מ'האט געזען דקא מכווני ושדי לכתחילה זיי נעמען אהין די בהמות, זיי ווילן נישט גיין צו די free פעלדער צו די park and ride, זיי גייען אפיציעל צו יענעמ'ס פעלד, אויב אזוי גזרו בהו רבנן האבן חזל גע'פסל'ט צו קענען עדות זאגן. פאשט די פרעמדע פעלדער. יא, פאשט די פרעמדע פעלדער. That's right. גיי נישט, גיי נישט, גיי נישט. הגבאין והמוכסין, מעיקרא סבור מאי דקיצלו קא שקלי, זיי נעמען נאר וויפיל מען מעג, אויב אזוי זאל מען זיי נישט פסל'ן. כיוון דחזו דקא שקלי יתירא, היות מען זעט זיי נעמען מער, פסלינהו האבן חזל זיי גע'פסל'ט, ווייל זיי נעמען מער ווי זיי מעגן נעמען. אמר רבא, רועה שאמרו, ווען חזל האבן געזאגט אז דער פאסטוך איז פסול לעדות, איז אחד רועה בהמה דקה, סיי שאף, ואחד רועה בהמה גסה, דאס איז דער בקר אדער דער גרויסער, זענען ביידע פסול. פרעגט די גמרא מי אמר רבא הכי, והאמר רבא, רבא האט געזאגט רועה בהמה דקה בארץ ישראל איז פסולין, אין ארץ ישראל זענען זיי טאקע פסול, די דקה, בחוץ לארץ כשרים, חזל האבן מער מחמיר געווען וועגן מצוות ישוב ארץ ישראל, מען זאל לעבן גוט בשלום איינער מיטן צווייטן, so אין ארץ ישראל האט מען מער מחמיר געווען to avoid issues. רועה בהמה גסה אפילו בארץ ישראל כשרים, לכאורה איז א סתירה ווען רבא האט געזאגט אז רועה בקר די גסות זענען פסול, זאגט די גמרא די מימרא פון רבא ההיא רעדט זיך במגדלים איתמר, די וואס ציען אויף די בהמות אין זייער הויז, זאגט רבא, איינער ציט אויף א בהמה דקה אין זיין הויז אין ארץ ישראל איז פסול, ווייל אסאך מאל לויפט עס ארויס און גייט אין פרעמדע פעלדער. אבער בהמה גסה, ער ציט עס אויף אין די הויז איז עס כשר ווייל א בהמה גסה usually גייט נישט אוועק, ס'איז מען היט עס אפ, it's possible to put a gate, די קי גייט נישט אוועק גיין. אבער די נעקסטע, די פריערדיגע מימרא פון רבא רעדט וועגן א פאסטוך. פאסטוך, א פאסטוך פירט די בהמות צו יענעם, אויב אזוי איינער וואס פירט די בהמות צו יענעם א פאסטוך אפילו א בהמה גסה, פירסט אים אריין, דו ווילסט you wanna go the short way, דו ווילסט נישט גיין ביזן free די free pasture, אויב אזוי גייט עס זיין פסול. זאגט די גמרא הכא נמי מסתברא אז מ'רעדט וועגן פאסטוכער וואס זענען פסול, מדקתני היות אונז האבן געלערנט אין די משנה נאמנין עלי שלושה רועי בקר, except די פאסטוכער זאלן זיין דיינים, און טאמער נישט זענען זיי פסול. זאגט די גמרא מאי לאו לכאורה רעדט מען וועגן לעדות, שטייט דא אז די רועי בקר זענען פסול לעדות, נאר ער האט זיי מקבל געווען, ממילא קען זיין ס'איז כשר. זאגט די גמרא לא, מ'רעדט וועגן לדינים, מ'גייט זיי מקבל זיין פאר א דיין, און ממילא דארט איז יעדער איינער מודה זיי זענען פסול ווייל זיי זענען נישט בקי בדין, אזוי ווי א חכם האט געפרעגט זיין חבר פארוואס, טאמער ווייסט פארוואס די קינדער פון חזנים זענען נישט ממלא מקום די טאטעס חזנים אזוי ווי ס'פירט זיך ביי די רבנים. האט ער געזאגט אז ס'זעט אויס אז צו זיין א חזן דארף מען קענען. על כל פנים, איז די זעלבע זאך מיט דיינות, מ'דארף צו זיין א דיין you gotta know the facts. און ממילא פאר מ'גייט ווערן א דיין דארף מען זיין א דיין, דארף מען קענען די הלכות. כ'געדענק כ'בין געזעצן אין טאראנטא אין בית מדרש אמאל אין כולל, און ס'קומט אריין א בעל תשובה און ער פרעגט מיך how long does it take to become a rabbi? וואס? Three to five, I don't know, how long should it, three to five years, I'm gonna do it in one year, I'm gonna show you. ער זעצט זיך אוועק, נעמט ארויס א שולחן ערוך, ער זעצט זיך אוועק, קוקט דא, קוקט דארט, קוקט דארט, א האלב שעה שפעטער איז ער שוין נישט געווען, איך ווייס נישט וואס איז געווארן מיט דעם, but צו זיין א דיין דארף מען קענען, ממילא מען רעדט וועגן צו פסק'נען, א רועה בקר קען נישט פסק'נען, אבער דו זעסט נישט פון דא אז א רועה בקר זאל זיין פסול לעדות. דייקא נמי, כ'וועל דיר אויך ברענגען א ראיה פון די משנה, דקתני אונז האבן געלערנט שלושה רועי בקר, now ואי לעדות, אויב מ'רעדט וועגן עדות, שלושה למה לי, די number three קומט נישט אריין לגבי עדות, די number three שטייט שטימט לגבי דיינים, נישט לגבי עדות. זאגט די גמרא ואלא מאי וואס דען, מיר זאגן לדינא, לגבי א דין, מ'רעדט וועגן א דיין, אויב אזוי מאי איריא שלושה רועי בקר, כל בי תלתא דלא גמרי דינא נמי, ס'האט די זעלבע הלכה גייט זיין, מ'רעדט וועגן uneducated people, איז דריי ביזנעסלייט, דריי diamond סוחרים וואלטן אויך געווען אסור, נישט קיין דיינים, וואס כאפסטו אים אן דווקא רועי בקר? זאגט גמרא הכי קאמר, אפילו הני, אפילו די רועי בקר which is like the blue collar of the blue collar, the lowest level from די היימישע עולם, לא שכיחי בישוב, זיי דרייען זיך נישט אין די ישוב, און זיי אויב אזוי האבן זיי קיינמאל נישט אויסגעהערט קיין דין תורה פון איינער צום צווייטן, זיי קענען נישט קיין הלכות בכלל, מיט דעם אלעם, if you accepted them אלס א דיין, קענסטו נישט חרטה האבן. די חכמים האבן איינמאל דו האסט זיי accepted קענסטו נישט חרטה האבן, פארדעם כאפט אן די משנה רועי בקר אלס א חידוש, לויט די חכמים אפילו זיי קענסטו אויך נישט ארויסבעקן. אמר רב יהודה, סתם רועה, אפילו האסט נישט געזען ווי ער פירט די בהמות אין א פרעמדע פעלד, ער איז by default פסול צו זיין א עדות. סתם גבאי, ווען מ'רעדט וועגן א tax collector, די default איז כשר גייט ער זיין כשר לעדות, ביז דו גייסט הערן אז ער האט collected מער ווי מ'מעג. ציילט די גמרא, אבוה דרב זירא, דער טאטע פון רב זירא, עביד גבייתא תליסר שנין, ער האט געטון די ביזנעס, ער האט געקויפט די rights, ער האט collected אדער געהאט א דזשאב אין די צו collect ן taxes פאר דרייצן יאר. כי הוה אתי ריש נהרא למתא ווען דער mayor איז אנגעקומען, דער פריץ, כי הוה חזי רבנן האב איך געזען א רב, אמר להו האט ער געזאגט, לך עמי בוא בחדריך האט ער געזאגט א פסוק, גייטס באהאלטס ענק ווייל דער שר קומט אן ער זאל נישט זען ס'דא אסאך מענטשן, אויב ס'דא אסאך מענטשן דעמאלטס גייט ער נעמען סאך מער taxes according to the population, האט ער געזאגט גיי באהאלט דיך. Correct, so אויב ער זעהט ס'דא אסאך מענטשן גייט ער טשארדזשן סאך מער, אז זעהן ס'איז ווייניג מענטשן עט ער נישט טשארדזשן אזויפיל. כי הוה חזי אינשי דמתא, ווען איך זעהן די מענטשן פון די שטאט וואס זענען נישט קיין תלמידי חכמים, אמר האט ער געזאגט בדרך רמז, ריש נהרא אתי למתא, דער ראש פון דער שטאט גייט יעצט קומען, והאידנא נחית אבא לפום ברא וברא לפום אבא, ער גייט שעכטן די טאטע אין front פון די זון און די זון אין front פון די טאטע, in other words, he's gonna take away, he's gonna take advantage, ער גייט נעמען אסאך געלט. So די תלמידי חכמים האט ער גערעדט במפורש, גייטס באהאלטס ענק, ווייל נישט מורא געהאט זיי גייען מסר'ן. די פשוטע מענטשן האט מורא געהאט מ'גייט מסר'ן ממילא האט ער געזאגט בדרך רמז גייטס באהאלטס ענק. איך בין גאנצע כולי עלמא די גאנצע עולם האט זיך באהאלטן basically סיי די תלמידי חכמים סיי די פשוטע מענטשן everybody was missing in action. כי אתא למתא די פריץ איז אנגעקומען אמר ליה כ"ו עמוד א' האט די טאטע פון רבי זירא געזאגט ממאן ניבא פון וועם וועם ווילסטו בעטן אזויפיל taxes קוק וויפיל ווי ווייניג מענטשן ס'דא ממילא be happy what I got you and that's it. כי ניחא נפשיה ווען ער איז געגאנגען נפטר ווערן, אמר להו האט ער געזאגט צו די משפחה, שקילו תליסר מהי דציירי לי בסדינא, נעמטס די דרייצן מטבעות וואס כ'האב אוועקגעלייגט אין דער שמאטע, ואהדירו ליה לפלוני געב עס צוריק צו יענעם מענטש, דשקלתינהו מיניה ולא צריכי ליה, כ'האב גענומען מער ווי כ'האב געדארפט, און כ'האב עס נישט גענוצט ממילא געב עס צוריק. די reason פארוואס די גמרא ברענגט די מעשה, צו ווייזן אז ס'איז דא גבאים וואס פירן זיך אויף ערליך, ממילא סתם גבאים גייט מען נאך גייט מען נאך נישט פסל'ען, דער פאסט דיך אפילו די ווייסט נישט זאלסט אים פסל'ען, אבער איך ווייז דיך proof אז סתם גבאים זענען נאך באגלייבט ווילאנג מען ווייסט נישט אז זיי פירן זיך נישט אויף ערליך. How did he know who to give it back to? He he made a note and he wrote it down and it said the address his phone number his social, according to the story it was a way that he was able to figure it out, I don't know I wasn't there, and the גמרא doesn't give me too much details. Who's entitled for a tax cut? The one How do they know who who? דו פרעגסט זייער גוט, איך האב נישט קיין תירוץ אויף דעם. דו פרעגסט גוטע קשיות. אין די ברכת יעקב ווען ס'קומט צו שבט אשר שטייט מאשר שמנו לחמו והוא יתן מעדני מלך, so יעקב האט שוין דא געבענטשט א bunch פון די קינדער, ס'קומט צו אשר האט ער דא געזאגט די ברכה א special שבח, so אין דברי ישראל ברענגט ער בשם זיין זיידע רבי יחזקאל'ע פון קאזמיר, מאשר איז א לשון פון עשירות, פון עשירות מיינט פון לויבן, like די best, די ultimate, מאשר, די גרעסטע מידה פון אלע איז שמנו לחמו, ווען ס'קומט צו זיך אליינס איז ער happy אפילו מיט א פשוט'ע ברויט איז מקיים פת במלח תאכל, מים בסילה תשתה, און ער טראכט ביי זיך כאילו ס'איז שמנו, whatever I have it's good, ס'איז פעט, ס'איז פונקטליך וויפיל איך דארף. אבער והוא יתן, ווען ס'קומט צו געבן א צווייטן, מעדני מלך גייט ער געבן כסעודת שלמה בשעתו, ער זאגט נישט, איך, פאר מיך בין איך גענוג מיט ווייניג, זאל מיין גאסט אויך האבן ווייניג, ניין, פאר מיך בין איך טאקע happy בצמצום, אבער והוא יתן מעדני מלך, ווען ס'קומט צו א צווייטן, זאל ער געבן בריווח, מידה טובה איז א עין טובה, און דאס איז מאשר שמנו לחמו, די שענסטע ברכה פון אלע איז והוא יתן מעדני מלך, on that note, א גוטע וואך און thank you for listening. יודי, די.